Það er alltaf verða vitlaust. Saumakonu bæjarins eru komna með vökustaura og vinna á tvöföldum vöktum við að sauma glæsikjóla og smókingar hafa víst selst upp. Annað kvöld verður í annað sinn haldin edduveluna afhendingin og verða herlegheitin sýnd beint úr Þjóðleikhúsinu. Þess vegna erum við hæfi að fá til okkar nokkra keppendur sem munum slást um edduna á morgun og mæla blóðþrýstingin hjá þeim. Sigrún Hjálmtínsdóttir heyrar okkur með nærveru sinni og dísirnar þrjár verða með uppistand. Bréfin halda áfram að berast og ég vil þakka fyrir þau öll og það er við hæfi að leyfa hér tveimur stórskemmtilegum bréfum að fljóta með. Kæra Steinunn Ólína, er ekki hægt að hafa bingo í þáttunum ykkar? Bara svona eina röð í hverjum þætti? Þetta ætti alveg að duga. Núna þegar veturinn kominn og veður gerast misjöfn eða eins og hálkan hefur verið undanfarið, kemst maður ekki nema endrum og sinnum á bingo. Það langur vetur og langt fram að góu ef ekkert bingóið. Þetta skrifar Guðríður. Og hér annað bréf. Sko, þetta listalíf nú alveg að keyra þverbak. Sífellt verða að sýna manni rusl úr sorpu og kalla það list eða einhver vídeó með urgi og surgi. Nú farið að troða þessu upp á mann á stöðum þar sem almenni borgarar ætti að vera óhultir, eins og í strætó. Bara núna á fimmtudaginn á afmæli Jónasar Hallgrímssonar fylltist vagninn af alls konar fólki sem fór að lesa ljóð yfir hausamótunum á okkur. Svo voru þetta engin ljóð, bara einhver svona orð á stangli, ekki glóra í því. Hvernig það? Fer ekki þessu menningar ári að ljúka? Og þetta skrifar Þórunn. Hver verður leikstjóri ársins og hver verður bíómynd ársins? Og kannski síðast en ekki síst, hvert verður framlag Íslands til Óskarsverðlaunanna? Aðalslagurinn að þessu sinni virðist standa milli Friðriks Þórs Friðrikssonar og Baltasar Kormáks þar sem þeir og myndir þeirra eru tilnefndar í öllum fyrrgreindum flokkum. Og Ingvar E. Sigurðsson var valinn besti leikari í aðalhlutverki fyrra og er aftur tilnefndur í sama flokki í ár fyrir leik sinn í Englum alheimsins og hefur þar að auki verið tilnefndur til evrósku kvikmyndaverðlaunanna fyrir þetta sama hlutverk. Við skulum bjóða þá félaga hjartanlega velkomna. Þetta verður veitt í annan sinn á morgun. Hvaða þýðingu hefur þetta fyrir okkur? Finnst þér þetta var eddan löngu tímabær, Friðrik? Ég var alltaf á móti svona velunum að því taldi þetta væri á lítill markaður en nú bara svo mikil gróska í kvikmyndagerð að þetta á einhvern rétt á sér. Og hvaða þýðingu hefur þetta fyrir kvikmyndagerðmenn, Baltasar? Já, ég nú ekki það mikið inn í þessu að ég gerir mig grein fyrir því að hvaða þýðingu þetta hafi. Svo flestar þessar myndir sem maður er að fá þessu velun er væntanlega hættar í bíó. En ef þetta við einhver athygli á kvikmyndunum þá á þetta rétt á sér. Já, og lítur þá ítundir hérna það kannski að kvikmyndagerð verði styrkt og svo framvegis ekki stað. Eða hvað haldið það? Það er vonandi. Það er náttúrulega sko leikara sem fá þetta, þeir fara fram á hærri laun og svona. Þetta er hrikalegt bara. Nú fékkst þú edduna í fyrra, Ingvar, fyrir hérna besti leikari í kallhlutverki. Og er tilnefndur í annað sinn núna. Hvar geymiru edduna sem þú fékkst í fyrra heima hjá þér? Hún er nú svona, er svolítið á flakki. Já. Já, það er sko ungt fólk á heimilinu sem að, þú veist, tekur hún úr gluggakistunni og þá fer hún í aðra gluggakistu. Það er hún svona notið sem leikvang? Já, stundum já. Er pláss fyrir aðra eddu heima hjá þér? Já. Þú nú líka giftur einni eddu? Já, hún er mjúk og... Hérna, Baltasar og Friðrik, þið keppið þarna þrenn verðlaun sem í sömu flokkum sem leikstjóri ársins, bíómynd ársins og framlag Íslands til Óskarsverðlaunanna. Er titringur á milli ykkar? Það er alveg brjálaður titringur, léttur titringur. Já, sko, það er kannski það sem að, hérna, ég held að sé svolítið miskilíku með það, er það að þetta framlag til Óskarsverðlaunanna er kannski það sem að mesti titringurinn er út af því það eru hagsmunir í veði upp á dreifingu og kvikmynd. En ég held að það sé enginn að slást yfir edduverðlaunum, það er bara skemmtilegur heiður að fá þau ef að fólki finnst það. En kannski þessi titringur og slagur sem að verður er kannski meira út af hinu. Og ég dreifa kannski ef að það eigi endilega samleið. Já, en það lítur að hérna
vera svona dálítið gott fyrir kvikmyndir að þjóðin skuli velja hana sem framlag, ekki það? Jú, það er mjög mikilvægt en það er líka mjög mikilvægt að blanda þessu saman út af því að þá fær eddan meira vægi. Já, ekki það. Það er náttúrulega eins og Balti benti á, þá er þetta ekki neini peningalegir hagsmunir að fá eddu af því að myndirnar eru hættar í kvikmyndahúsum. Já. En Óskarsútnefning, ekki sko, við erum bara að tala hérna við erum eitthvað meðal 50 þjóða eitthvað, eða það eru svona 40-50 þjóðir sem sendi inn myndir. Mm. En svo útnefningin sjálf, hún hefur gífurlegt hérna gildi, peningagildi og svo aftur að vinna það, þá er það ennþá mér. Þetta eru svona, við erum að tala svona 60 miljónir sem mynda munar. Já, en það ekki svona ágætis raskpenningur? Jú, ekki kvikmynd að gera. En það svolítið langur vegur, að því að við erum nú að tala hérna svona, já, og þess vegna til dæmis með börn náttúrunar, sko, þá tók maður bara veðmál, maður tók engum tilbúðum, að því að maður lendi svo sjaldan í að veðja 1-5, svo þú tapar, þá tapar bara og það er sama í þessu, hérna, þessari hérna í þessu vali og bara tappar það og sætta við það. Hvernig líður á milli þeirra einhver? Mér líður bara vel, líður vel hjá þeim báðum. Já, og nú erum unni með þeim báðum sem leikstjórum. Geturðu líst, hver svona munurinn á þeim sem leikstjórum? Bara látt eins og þau séu ekki hérna? Ég get nú ekki munurinn á þeim. Þeir eru náttúrulega, ég hef ekki unnið með Baltasar í kvikmynd. Það er töluvert annað. Þannig að það er nú kannski valla sambærilegt, sko, Baltasar er leikari. Friðrik Þór er ekki leikari. En ég er nú að frumsýna myndar sem ég leik í 24. nóvember. Já. Ertu góður leikari, Friðrik? Ég dæmi ekki það. Nei. En hann er, hins vegar, hefur gífurlega reynslu af kvikmyndaleikstjórn og kvikmyndagerð. Ég hef bara, skilurðu, ég hlakka til að vinna með þeim áfram í framtíðinni. Mm. Þú ert búin að vera á endalausum ferðalögum, Baltasar undanfarið, að hérna fylgja eftir velgengni 101. Hvað ertu með í ferðatöskunni? Hvað ertu búin að vera í mörgum löndum núna undanfarna vikur? Ég veit ekki, því ég er búin að vera í einhverjum 17 löndum. Ég var reyndar að leika erlendis líka í kvikmynd sem að Friðrik kom reyndar nálægt. Þetta er nú allt svona innviklað, sem heitir Monster, eftir Hal Hartley. Þannig ég, það er nú aðalega óhrein föt í töskunni hjá mér. Já, ekki svona. Þess að það fækki mér leðurbuxu, það er miklu minna þrifnaðir í kringum minna. Bara strjúkaður með fötum. Já, bara spúla. Bara spúla þér, já. Er ekki svona. Spá í þetta. Já, tala við herinn. Er ekki svona sérstætt sem hún tekur alltaf með þér? Nei, ég getum kannski ekki sagt það, nema, jú, svolítið að handritum og svona, sem ég er að reyna að lesa. En þú, Friðrik, hvað er í þinni ferðatösku? Það er vasklas fyrir góminn og svona, sko. Já, þetta er bara sama kittið, svona. Þú ert ekki að eiga rosalega mikið að spara í fötum? Nei, alls ekki. Það er bara það með því kann. Já, veist. Það er maður bara að spara í fötum. Já, smoking, sko. Heitir allt drusla á tíðir. Já, það skiptir einhver máli í hvaða fötum þú hneigir þig, sko. Er það satt þú allir að fara að gera dans og söngvamynd í Indlandi, Friðrik? Já, ég er alveg heillaður af Indlandi. Og ég kom í þetta fræga stúdíó sem hétt áður Bollywood en hérna heiti Film City. Þar eru gerðar 800 myndir ári og ég. Það vantar ekki peninga þar? Nei, af því að til dæmi sko voru þeir að segja mér að þú ert með kannski 5000 statista í mynd eins og til dæmis í Gandhi og þá. Þá er aðal kostnaðurinn er að láta fólki fá vatn. Ég skil. Þannig að, en burt ég frá því þörg og þá er óbáslega hefð og skemmtileg hefð fyrir dans- og söngvamyndum þarna. Og ég ætla að reyna að blanda saman íslenskri sagnahefð, jafnvel sko íslendingasögunum, og setja þig í þennan búning en þó með íslenskum leikurum, en taka þetta þarna því að aðstæðan þarna er algjörlega stórkostleg. Og svo tekur þetta ekki nema 3 daga? Ég segi það ekki, nei, þeir taka alveg jafnilega lengra tíma, þeir eru yfirleitt í
bara einn og halva mánuð að taka, en það allt á staðnum, það framkallað, þú sér allt kvöldið og klift bara jafnóðum að þannig að þetta er stórkostlegt og ég sá það byggja leikmynd þarna einhver hérna grísk musteri, þannig voru 550 manns að byggja þetta og meðan maður bara labbaði þarna með forstjóranum, þá bara reis þarna upp bara heilt musteri, þetta var svona eins og kom inn í svona forn, einhver tíma, bara eins og væri verið að byggja píramítana fyrir framann. Sannlega aðeins útýrar að vinnu að platna en viðast hver annars þar. Já, það var til dæmis konur sem lögðu mósaikið alveg bara opaslega rætt. Já, prátt að gekk eftir gólfinu var bara lagt mósaik, alveg ekta mósaik, þar sem við hefum kannski notað einhvern góldúk. Þetta var alltaf ekta og flott og dítelin og smáatriðin, þau voru frábæri. Baltasar, þú ert hérna tilnefndur til veluna sem besti leikari í aukahlutverki fyrir hlutverkið Óli Bítill sem hún lést í Englum alheimsins. Heldur að þú hefur fengið þessa tilnefningu fyrir sönghæfileika? Ég ger ekki ráð fyrir því. Það er kannski frekar að því ég fekk að vera góður í einni bíómynd. Já. Það var alltaf svo að hissa að ég gæti verið góður að hérna... En okkar drengur. Góður drengur. Já. Þetta var á þeim tíma. Já. Er alltaf typecast á honum, sko. Þú ert alveg til Parísar, Ingvar. Og vonandi til að taka við evrópsku kvikmyndaverðlaununum sem besti leikarinn, ef við vonum það auðvitað. Já, þið geti að vona það. Hérna, þetta er náttúrulega mikill heiður. Hvernig varð þið við þegar þú réttir þetta? Ég var bara, mér hlýnaði svona innra með mér, sko. Ég stökk ekki upp eða hljóp svona í ofsakæti. Nei, þetta var bara svona hlýlega, elskuleg viðkenning að vera komið þetta langt. Já. Í hver allra að vera hann í París? Ég er bara, mér er skipað að vera í búning, smoking. Já, áttu smoking eða? Já, ég keypti mér smoking fyrir frumsýningu á Englum alheimsins. Keypti mér rosalega flottan smoking. Góð fjárfesting. Já, og hann dugur enn. Svo við snúum okkur aftur að þér, Baltasar. Hverju viltu þakka þessa miklu athygli sem þín fyrsta mynd fær? Ég vona að hafa eitthvað að gera með myndina og ég meina þetta hún vekur athygli fyrir að vera sérstæð, svolítið exotísk og það svolítið erfitt að dæma svolítið sjálfur en það var mjög ánægilegt að finna það og það virðist vera sama hvert ég komið með myndina að hún hittir í mark, fólk hlær mjög mikið þannig að oft er talað að svona komedýr ferðist ekki vel, en það er ekki tilfellið með 101. Heldur það hafi ekki haft afgerandi áhrif að þú varst með erlenda stórstjörnu þarna í einu af aðalhlutverkunum? Ég veist að það hafi hjálpað mjög mikið til þess að taka fyrsta skref og vekja athygli, en það breytir ekki þegar þú komin í slaginn, en það eru stjörnur í ýmsum myndum sem að vekja ekki athygli, en það gerir að sjálfsögðu þú fær fyrsta skrefið inn fyrir dyrnar. Ingvar, hvort finnst þér nú meira gaman að leika í kvikmyndum eða í leikhúsinu? Það er ósköp ólíkt svo sem, það getur verið gífurlega ánægilegt í bæðiskiptin eða velgengur. En það er svolítið ólíkt, já. En það, ég get ekki sagt hvort það er skemmtilegra, það er ekki. Það er kannski skemmtilegra, þegar velgengur þá er gaman að vera leikari í leikhúsi, því að það er, Þú ert einhvern veginn miklu meira að gera þetta þú sjálfur með hópnum. Þú ert aldrei utan við það stundum í kvikmyndagerðinni. Heyrðu, hún Amy Engelbert sem er nú sennilega landanum velkunn. Hún hérna, ég bað hann að lesa í skriftin ykkar og svona spá svona í það hvernig næsta ár liti út hjá okkur, þar sem að mikið er í húfi hjá okkur öllum. Og við skulum fá fyrst skriftinans Friðriks og heyra hvað hún sagði. Þetta er persóna sem hugsa mjög hratt, liggur mikið á, svona frekar stórhuga, en all fljótfær í framkvæmdum. Og svona, ég veit ekki hvort það kalla fimni og vantar svolítið sjálfstraust. Veistu hvað ég held? Ég sé meira sko að hann geta sjálfstraustið sem hann vantar finnst mér, það kemur út í kæruleysi. En þetta er alveg típist, sko, 21. aldar skrift. Sko, hún hefur mikið metnað. Það sér maður að káun og essinu. En hann leynir því hann er viðkvæmur.
En ef ég horfi sko á hreyfingu skriftarinnar, þá gefur það til kynna að hún liggur á og hann hefur litla þolinmæði. En þetta líka einkenni af þreytu. Já, svo hérna skrifa hún hérna niður nokkra punkta sem sagt fyrir árið 2001, sem ætti kannski leggja minni. Að 2001 átti að passa á skuldbindingum sem tengjast miklum fjárfestingum og vera hikandi og varfærnar í samböndum en áður. En undir loka ársins 2001 átti að vera komin með fjárhagslegt öryggi sem hljóta nú vera gleðréttir. Börnin þín veit að þér sérstaklega mikla gleði á árinu og verða á einhvern hátt inspirasjón fyrir þína vinnu. Hvort þú ferði í það að gera mikið að barnamyndum, veit ég ekki. Og mánuðir sem átti að muni eftir eru desember 2000 sem að verða mjög eftirminnilegur. Febrúar, apríl, ágúst og september, allir mjög mikilvægi mánuðir fyrir þína vinnu og í október verða einhverja breytingar á þínum karrier. Tengsl þín við útlönd ráða öllum örlögum þínum í framtíðinni. Svo var ein svona persónuleg pilla til þín. Hún spurði hvort það væri gigt í ættinni og þú yrðir að passa holdafærið. Heyrðu, þá skulum fá að heyra það sem hún sagði skriftunars Ingvars. En ég myndi segja að þetta tilfinningarík persóna. Þetta persóna sem allstaðföst, allmetnaðargjarn, vantar svolítið sjálfstæðið, skildurækin og viðkvæm. Trygglindur aðlisfari. Metnarum kemur hérna í geðunum. Ég myndi halda að þetta væri frekar romantísku leikari. Hann myndi hallast dálta þessum meira klassískum sviðum. Ég myndi segja að hann væri ástríðafullur, skilmi, en hann væri varkár og daltið loka sér dálta af. Hann væri kannski útrás í að leika, en svo verðist það vera hlédrægur þar á myndi. Hann leynir á sig, hann mjög ástríðafullur. En hann feiminn, það svo... Hann byrgir inn í sér. Heldur þessi menn getur unnið saman? Það því tveir. Ég veit ekki. Það er vola erfitt. Sko, þessi hún liggur á hlutinu að gera strax og í gær. Þessi myndi vanda sig. Heyrðu, Ingvar. Já, hún sagði sér satt þig og árið framundan. Já, þú ert blanda sportrek á bóðamanni sem gerði djarfan og duglega með mikið ímyndunarafl og sköpunagáfu. Blankur í dag en það rætist úr því eftir nokkur ár. Næstu 10-14 ár nýtast þér mjög vel í þinni liðsköpun en verður að passa þig á því að ofkera þig ekki. Er hann þreyttur í höndunum? Spurði hún síðan. Og hún líður vel við sjóinn og er lítið stórborgarbarn. 2001 ferðalög sem tengjast vinnu upp mikil tengsl við Danmörku og Svíþjóð. 2001 verður mjög tengt starfið þín og þeirri stefnu sem hún mynd velja í lífinu. 2001-2 þá átti að passa fjármálinn sérstaklega og svo vill rólegheit og jafnvægi í einkalífinu af gamla skólanum, viðkvæmur og tilfinningaríkur. Nú skulum við fá skriftina Baltasar. Ég myndi segja að hann hugsa hratt og vinnur hratt. Hann er svona eðlisfræður frekar jákvæður en svona til klókur. Hann er hrifnæmur. Hann gæti bent þess að vera svona til kærulaus. Þetta er eins og hún hafi tvo ólíka einstaklinga í sér. Eða sem sagt eins og tvær ólíka hlýðar. Ég myndi segja einhlýðin er voð mjög opinn og svo getur hún alveg lokað sér af. Og verð erfitt að komast að hann. En svo önnur hlýð þess að hann er opinn og glaðlendur. Þetta er maður sem vill starfa sjálfstætt, óháður og er frekka viljasterkur. En allkrítiskur. Og Baltasar, árið framöndan hjá þér. Já, hérna segir hún all íhjaldsamur með frjótt ímyndunarafl en geni allar mörgum sviðum framúrstefnum maður en mjög íhjaldsamur í einkalífinu. Ljúfur í umgengni og vinu vina sinna. Árið 2001 er honum frekar hagstætt, spennandi atvinnutilboð og mikið álag. Ætti að geta náð miklum árangri. Og mánuður til að mun eftir, apríl 2001, mjög viðburðaríkur, ágúst 2001 og desember 2001. Nýtur mikilla kvenhylli. Og næstu fjögur árin notar hann tjáningar sitt, svið sitt og sjarma sem hann hefur mikið af. Tjáningarsvið, þá er hann að tala talanda og sköpunarkraft, þannig að þú sannig eftir að kjafta þig inn á heiminn í framtíðinni. En hérna, ég ætla bara að þakka ykkur fyrir komuna, herra minn, og ósku ykkur góðs gengis með allt það sem þið takið ykkur fyrir hendur í framtíðinni. Og já, takk fyrir komuna. Takk svo ekki. Já, ég gefa þér gott það.
Margrét Eir, stór söngkona, var að gefa út fyrstu sólaplötu sína á dögunum. Hún er hingað komin, reyndar ekki til að flytja lag af þeirri plötu, heldur ætlar hún að syngja fyrir okkur lagið frægamanninn, eða öllu heldur lagið þann sem þekkir frægamanninn. Gjörðu svo vel. Á milli í heimi tónlistarinnar og óhætt að segja að nú hefur tekið steininn úr. Spekingarnir fylgjast grannt með á þessu sviði sem og öðrum. Hersteinn Jóhannsson tekur nú við stjórninni. Gott kvöld. Váleg tíðindi hafa borist úr íslenska tónlistarheiminum. Já, heldur betur maður. Hljómsveitin Skítamórall hefur sendt út fréttatilkynningu þess efnis að hann hafa ákveðið að hætta störfum óákveðinn tíma frá næstu áramótum.
Ég held að ég hljóta tala fyrir munn margra þegar ég lýsi þessu sem reiðaslagi fyrir íslensku þjóðina. Njörður, ertu ekki slegin? Slegin, maður er bara svolítið, þetta er svo hryllir að maður er bara í sjokki. Bara. Ég er að deyja. Nei, Vera, það eru nú kannski fullt sterk viðbrögð. En takið eftir því að þeir segjast ekki vera hættir, bara fartir í frí. Og það eru nú ekki öll von úti. Jú, þetta búið, sko, bara fín í, ég vera, sko, ótilgreindan tíma. Hvað þýðir það? Ég vera, ef þetta ekki sinni frí í 40 ár, hvað gerum við þá? Hvert förum við þá? Erum við bara farin? Ertu þá farin frá mér? Hvar ertu núna? Fritt liggur mín leið. Já, en hvert geta hljómsveitar meðlimir með Skítamólans farið eða skímó eins og þeir kallast erlendis? Skímó. Nú segist Addi Fannar alltaf leggjast undir feld og hugsa. Jú, þetta hefur alltaf verið alveg ríkalegt álag á þessu strákum. Það undan farið bara svo 3-4 ár og ekki tími til þess að hugsa mikið og svona. Ég skilur það auðvitað, en ég meni hver á þá að yrkja fyrir þjóðina? Hver yrkir til dæmis alls nakin? Sem dæmi, í myrkrinu sá ég sól, við vorum alls nakin, holdi bert á lofti þá, þetta er sannleikurinn í hnotskurn. En þá ekki alveg ljóst að mörg ungmeyjar hjörtun verði kramin núna jólin? Já, móðir mín, sem að telst nú kannski var til ungmeyja, já, minnst okkur stikki bókstaflega, þó hún að vísu haldi sér gríðarlega vel til. Hún áttur að fara á algjöran bönnir. Jú, auðvitað, kvenþjóðin verður náttúrulega alveg sko hundfúl, en það má heldur ekki gleyma því að það eru margir kallmenn sem elska Adda Fannar og Einar Ágúst. Ég meina, hver man ekki eftir hvað Einar Ágúst tók sig vel út að það er bara mini pilsin að Eurovision og söng hana take me once, take me twice, there is no compromise og það er svo mikið krútt. Ég er líka krútt. Já, og þar er ég algjörlega saman. Mér langar aðeins til að fá beina orðum mínum beint til Einars Ágústar ef ég má. Já, og ég á eftir kannski. Einar Ágúst, ekki láta baknægið og illgirnina sem hinn er framúrskarandi og frægu þurfa sífellt að þola draga úr þér kjarkinn. Komdu aftur og komdu fram. Please. Ég mun alltaf vera til taks. Takk fyrir. Já, Vera, þá er því komið til skila. Þetta var fallegt. Ég er hrærður. Ekki vera hrærður. Já, nei, hann er ekki hrærður. Hann sýnist alltaf bara að vera hrærður þegar hann er sko hrærður. Þú ættir að syngja meira Njörður. Njörður? Nei, alveg, finnst þið það? Já, ég meina. Ég verð að segja það, ég varð virkilega rærður þegar þú hófst upp þína viðkvæmi og að samanskapi kannski svona karlmanni og rösti er rétt á þann. Ég var það, já, varstu rærður? Ég var það langaði mann til að syngja farin, en þá var vera að byrjuð og... Syngdu Njörður, syngdu! Jú, endilega, ég minna, hvað er betra en söngur til að koma mann í gegnum erfileika eins og þessa uppáhalds þjónsýndir manns hægt? Gerðu það, Njörður? Gerðu það? Já, ég get gert það bara þindileg heiðust á. Taka, kannski bara... Ertu þá farin frá mér? Hvar ertu núna? Hvar liggur þín leið? Býstu veg? Hæstu mig förlassen? Hú býstu þig jetzt? Ég get það. En við erum farin og söknuðurinn verður sár. Veit þið hvað er að mér? Skýta mórall ef þið sjáu þetta. Hugsa ykkur hrisvar undir feldinu. Ekki hætta. Geði þið það. Lifi heil. Veistu hvað ég var að fyrir þetta? Eins og þetta sé nú ekki nóg með skýta mórall. Heyrðu. Holly sem hættir. Í alvöru. Oh my god. Veistu hvað ljóminn er ljómandi góður? Já, hann á sko skilið það lof sem hann fær. Hingað er komin helgin okkur P sem ætlar að velja sér óskalag. Fær hann Don't Cry for Me Argentina eða Gráttu mig ei Argentina eða Það var um kvöld þú drafst á dyr hjá mér.
Óskalega dýrið gengur laust og við skulum fá það á svið. Helgi Pétursson, gjörðu þið svo vel. Jæja, ertu ekki alveg ofboðslega spenntur? Jú, ég mjög nervus. Og hræddur? Já. Já, inn í mig. Inn í þig? Já. Heyrðu, viltu ekki gjörsulega velja eitt lag? Velja lag, já. Býtu nú við, á hverju lendir maður hér. Tender, býtu, já, með blör. Já. Heyrðu. Kanntu það? Ég kann. Eða áttu börn sem kunna það? Já, það er það sem er. Ég hef heyrt þetta, já. Svona á þess að hafa endilega vilja að heyra þetta. En þetta er skemmtilegt lag, það er samt. Ég skal reyna þetta, ég treysti mér nú ekki þess að gera deitt, get ég ekki... Engið ykkur með mér hérna, hvernig með salinn, getur hann ekki bjargan? Jú, hann fullt af góðum söngurinn hérna í salinn, sko? Það eru krakkar hann fremst, tína þau til. Komið, krakkar, þið verða að bjarga mig, ég get ekki... Við verðum að fá hljóðnum til að fá fleiri mikrófón eftir því. Já, já. Og gangi þér alveg rjóðsinn að við. Takk að þér fyrir, veitir ekki að góðum úrstu. Takk að þér the night, lying by your side. Tender is the touch of someone that you love so much. Tender is the day the demons go away. Lord, I need to find someone who can heal my mind. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Love's the greatest thing. Come on, come on, come on. Get through it. Come on, come on, come on. Love's the greatest thing that we have. I'm waiting for that feeling. Waiting for that feeling. Waiting for ghost I love the most, hiding from the sun, waiting for the night to come. Tender is my heart, I'm screwing up my life. Oh Lord, I need to find someone who can heal my mind. Come on, come on, come on. Dís Sigurðardóttir er fætt 7.7.77. Frásögn hennar skrifa þrjár dísir, Birna Anna Björnsdóttir, Silja Hauksdóttir og Oddný Sturludóttir
og gerist sagan að mestu í höfuborg Íslands sumari 2000. Við skulum fá þær stöllur í heimsókn. Takk. Jæja, hver Dís? Já. Það mynd af henni framan á bókinu. Já, hér mynd af henni. Þessi myndir eru þið þrjár, það ekki samsettar? Ha. Já. Er það ekki, ég myndi að segja það. Hver á hvað á þessari mynd? Þessi íðilföru augu komið frá Silju Hauksdóttur í boði hennar. Já. Og svo verða... Þetta einstaka bros. Nú og... Já, þessi ótrúlegi munnur. Oddný, Oddný á munnin. Og svo umgjörðina hárið er, birnana. Er því, þitt, já. Þannig að þú ert svona aðeins meir en hinnar í myndinni eða hvað? Nei, held nú ekki. Ég fatta það núna. Hún hefur alltaf verið alltaf frekar í þessi samstarfi og svona. En hvernig datt ykkur nú í huga að fara að skrifa skáldsögu? Þú mér bara svara allar í einu? Já, takk. Já, það var þannig að... Kannski, Oddný, og þú viltur svara þessu. Já, við, okkur hefði nú alltaf langað að gera eitthvað saman. Mm-hmm. Búin að þekkja síðan í MH, sem vorum svona 18-19 ára. Og þetta eiginlega datt svolítið bara upp í hendurnar á okkur. Hvernig unnið þetta, Silja? Við skrifum í byrjun kafla á kafla sig ykkur lagi, eftir að hafa unnið mjög svona mikla heimildarvinnu og persónusköpun með Dís. Hvar fór heimildarvinna fram? Í ykkur sjálfum eða vinnum? Á kaffhúsum var mikið. Á kaffhúsunum, já. Nei, nei, við vorum bara mjög lengi að spá og spekulera í Dís og búa hana til. Og svo ákveðum við eftir sem áleið hvað myndi gerast í hennar lífið þessa þrjá mánuð. Og svona spunnum þetta bara þannig. Og eitthvað þið unnusast í sikurlega og svo hittust þið og hvað báðu saman bækum? Nei, við skrifum allar í sama herbygginu. Byrjuðum þannig að ein var í stofunni og ein var í borðstofunni og ein var í eldhúsinu. Já, var þetta ekki alveg kaos? Nei, og svo færðist við nær og nær og vorum á endanum við sama eldhúsborðið. Það var hrikalegt að segja frá þessu, sko, en þannig var þetta. Ég frétta því að þið þurfið að tekið ykkur frí frá skriftum og þið farið saman í sumarbústaði, er það rétt? Já. Þannig að vinir og fjölskyldumennir hafa setið á hakanum meðan þessi bók var til, eða hvað? Nei, í rauninni ekki. Við sameinum þetta bara. Já. Mynduð þið segja að þetta væri svona raunsönn lýsing á því hvernig þið er að vera ung stúlka í Reykjavík í dag? Já, við vonum það. Það var svona meðal annars markmiðið að reyna að lýsa því í gegnum Dís. Og hún er svona okkar tæki til þess. Við erum alltaf frekar raunsæðar konur, held ég. Einhvers staðar í einhverju kritik var verið að líka ykkur við Hallgrím Helgason. Og hvað segir þið sjálfar það? Hver það? Ha, kannast ég það? Já, ég veit ekki hvað það er. Er hann í uppáhaldi hjá okkur? Hann er ofið. Já. Hvað með ykkur sjálfar? Eru þið feministar? Já. Já. Myndu segja það? Já, það fyrir nú svona eftir hvernig maður lítur á það. Já, ég meina feministi. Við erum allavega ekki feministar. Nei. Það er alveg á hreinu. Hvað ætlið þið að skrifa fleiri bækur? Verður framhald að þessu Dís fer til ófrísk, Dís fer til útlanda? Við hefum nú ekki hugsað okkur endilega. Svona svona bæðið í grei og ég veit það ekki. Dís skilur í manninn sinn. Dís læra að synda, alveg heil bók. Já. Heyrðu, þið ætlið að lesa fyrir okkur smá brot úr sögunni. Hvar Dís stödd í sögunni þegar þetta gerist? Hún er stödd heima hjá sér á Laugavegi 60B ásamt vinum sínum. Þetta mjög framalega í bókinni. Já. Og hún og Blær Sifjardóttir, besta vinkun hennar, stíga á stokk í þessum gleðskap og fremja lítinn gjörning. Það er það, heyrðu, má ekki bjóða ykkur að stíga á stokk og fremja lítinn gjörning? Flokka. Við fyrsta spor ferðumst við Blær með sjálflýsandi tímavél aftur til ársins 1987. Áhorfendaskarinn Ærist er Jealousy stígur á svið. Við heyrum óminn af taktföstum munkasöngnum og finnum lyktina af reyknum frá reykvélunum og kertunum sem aðstoðarmenn okkar höfðu raðað haganlega í kringu sviðið. Við göngum dramatískum skrefum í svörtum skikkjum með hettum og berum logandi kyndla.
Munkastefið gerir hreyfingar okkar hægar, drungalegar, hættulegar. Snögglega breytist stemmingin og Shady Owens tekur við með lagið Get Right Next to You. Skikkjunum er þeytt af kynþokkafullum 10 ára kroppunum, þó böggadrusla hafi nú alltaf verið í þéttara lagi, og við breytumst í kattliðugar djarskiðjur. Salurinn klappar í takt og líðurinn ærist. Við leikum okkur með klassísku hefðina og döðrum léttilega við ballettin. Yfirbragðið er þó alltaf módernt og hreyfingarnar eru harðar, hraðar, taktfastar. Mjaðmir sveiflast í glæsilegum chassei sporum. Hönd mætir fæti í hinu sígilda kickball change. Sem oft hefur verið nefnt grunnspor djassins. En hér má einnig finna hið fransk ættaða pas du bourrée. Og eftir því sem dansinn magnast og tilbrigðin við sjöneyringin verða flóknari, fækkum við fötum taktfast. Já. Dómnefndin skælbrosir á mót okkur og við finnum í hjörtum okkar að það er engin samkeppni lengur, bara jealousy. Dansinn endar á mögnuðu splittstökki sem leiðir inn í hefbundi spíkat og lokum réttu við hendurnar í áttadómnefndinni og rykkjum höfðunum aftur. Lófatakinu ætlar aldrei að linna. Ég lít á Blævi og hún á mig, við tárumst, við vitum. Margra mánaða vinna að baki, þrotlausar æfingar, sárir ökklar, harðsperrur og bíóferðir sem voru ekki farnar. En við sjáum ekki eftir neinu því við erum sigurvegarar. Það er ekki logið á hann Gunnar Þórðarson. Hann er búinn að draga 2 vini sína með sér hingað í kvöld til að spila fyrir okkur lagið Fröken Reykjavík. Tríóið kallar sig Gítar Íslandsjó, hvað sem það nú að þýða. En þeir stefna sennilega á heimsyfirráð með þessu nafni. Meðlimir tríósins fyrir utan Gunnar Þórðarson eru þeir Björn Thoroddsen gítarleikari og Jón Rafnsson bassaleikari. Við skulum taka vel á móti Fröken Reykjavík. Herbalife. Hvað skal það vera?
Það er hægt að selja allt ef það gert í réttu umhverfi. Helst á huggulegu heimili í góðum félagskap, þar sem varnirnar bresta og vísakortin takast á loft. Á heimili mæðgnana er allt undirlagt af hinum nýja sannleik sem að þessu sinni er ættaði frá heilsuríkinu Sviss, þar sem fjallaloftið leikur bankahólfin. Almáttu, gagga mín. Hva? Hvað hefur eiginlega komið fyrir andlitið að þér? Hva, ég bara með súröfnismarka? Rosalega erfitt að tala með þetta. Ég hef nú bara enga trú á þessu súröfni. Hvað næst? Helium? Heyrðu, hún Rósa Ingólfsdóttir er að kynna þessa súröfnisvöru frá henni Karen Herzog. Vist alveg yndisleg manneskja. Andlitið á henni bara eins og basraskat. Samt komin á nýræðisaldur eitthvað svo leys. Hún er ekkert komin á nýræðisaldur hún Rósa. Við erum ég gamlar. Ekki Rósa, hún Karen. Það er hræðilegt að sjá þig. Og þessu útburður. Hvað veistu þá ekki að horfa á mig? Mamma, þú ættir að prófa, þú mætti alveg sérstaklega með þessu fyrir eldri konur. Ég var að segja þér við Rósa, það eru ég gamlar. Hvað þykist þú nægilega vera? Endurfætt? Vertu ekki svona neikvæð. Fullt af fólki að nota þetta út allan bæ með góðum árangri. Já, ég get nú ekki séð Rósa Ingólfsdóttir sé neitt unglegri en ég, bara ellilegri ef eitthvað er. Það er bara náttúrulega verið að hafa fé út úr svona auðtrúa vesalingum eins og þér. Ég get nú ekki ímyndað mér að þessi grái litur getur verið hollur fyrir húðuna á þér, eins og hún nú er. Bíddu, er eitthvað að húðuna mér? Æ, elska mér, þú ert með þessa grófu og geisnu húð úr föðurættinni. Og svo náttúrulega alveg ægilegt hvernig að þeir eru vaxnar niður sig þessa föðursystur þínar. Herðu, ég veit nú ekki henni, ég sé bara bærilega að vaxi niður mig, þakka þið fyrir. Já, það á nú eftir að breytast. Þetta er fór nú ekki aflagast fyrir hennum fertugt. Að bara lag þetta allt saman niður í skóna hjá þeim blessuðum konunum. Þið verður núna að reyna að koma í veg fyrir það einhvern veginn. Það er nú einmitt til ykkur krem hjá hennu Karnu sem að koma í veg fyrir appelsínu húð. Já, svo eitthvað nýtt krem sem kemur í veg fyrir mandarínu húð. Mandarínu húð? Já, svo miklu erfiðar að koma í veg fyrir mandarínu húð en appelsínu húð. Mandarínu húðun er miklu þrálátari, sest á staði sem er svo erfitt að ná til. Já. Bak við eyrun og svo leist, þú ætti kannski að prófa það. Hún Rósa pranga nú ekki inn á mig einhverju elli heimiliskremi frá einhverju kellingu í útlöndum sem ég þekki hvorki hausnisborð á. Hefði að teki nú frekar mark á grasalæðnunum og miðlunum og svona. Sem er að segja að maður getur bara fundið sér sjálf náttúruefni sem að kostar ekki neitt. Nú, eins og hvað? Já, eins og til minns rabba bara blöð. Rabbar bara blöð? Já. Maður bara setur rabba bara blöð. Svona lendarnar á sér, að maður fyrir að sofa, nú vakna maður næsta morgun eins og nýjútsprungin hindafjalli. Þetta hef ég nú aldrei heyrt. Hvers vegna færður ekki bara rabba bara og labba bara og reynir að losna þessa appelsínu húð? Það hefur aldrei borið neitt mikið á appelsínu húð hjá mér. Þetta liggur nefnilega svo misvel í ættum. Þú þetta ekki að vera skammast í fyrir þetta, elskan mín. Þetta svarta súpumótili þarna, heimsræga, hún er Namibía Campbell, hún er öll útbyggð í þessu. Apli sínu húði, hún spyr nú kannski stjettni stöðu. Nýja, litarhátt. Heyrðu, þú ættir nú kannski bara að senda henni nokkur rabba bara blöð. Annars hef ég enga apli sínu húð. Nei, ekkert svona mikið ábyrrandi. En þú ættir nú að gera eitthvað í því sem að hárað það er. Hvað er eitthvað að hárað á mig? Já, svo hræðir það líflega stórættanlegt. Að mér sindu skildi á ritunar hans pabba þess jarf. Mamma, hann tappi er nauða sköllóttur. Það er svo sem ekki mikill missir að hárun á honum. Alveg undir svo fuglarhæða. Bíndu, ertu að segja að ég sé eins og fuglarhæða? Það taktu þetta ekki svona persónlega, elskan mín. Það er svo margt hægt að gera. Hann Hallgrímur Magnús og læknir, hann hefur nú ekki þvegið að sér hárið í 25 ár. Og hann segir að sjampo og hárnaring sé það bara versta sem að setur í hárið á sér. Það sé bara algjörst eitur. Oj! Betur fyrir hann ekki heimilislæknir minn. Drýmyndaði lyktina manninum. Hei, ámyndi ég nú bara að fá mér hárkollu, sko. Já, það er alveg til í dæminu. Það er fullt af fólki sem að myndi aldrei vita hvem væri með hárkollu maður vissi ekki að því. Til dæmis eins og hann Ingólfur Guðbrandsson. Það er nú alveg æðist að þetta hlaupum berfættur í hárinu á honum. Mamma, það sjá nú allir að hann Ingólfur Guðbrandsson er með hárkollu. Nei, mér finnst hún eðlileg. Eða hún Jóhanna Siguradóttir, það er nú vel lukkukolla. Mamma, Jóhanna Siguradóttir er ekki með hárkollu. Hún myndi ekki velja sig hvíta hárkolla sjálfstáður. Elska mér, þessu hárkollur er til í öllum mögulegu litum. Annars sem betur fyrir, annars verða allir eins. Til mér sem svo hún Ólína Þorvarðardóttir. Með þessa fagurrauðu hárkollu sem klæðir hana svo óðbóðslega vel. Nema náttúrulega liturinn náttúrulega mjög ónáttúrulegur. Svo skil ég nú bara ekkit í þessu kallmönum.
sem er að valsa í fjölmiðlum og svona með beran skallan eins og til þess að Nóma Ragnarsson eða Egill Ólafsson. Er kollan hans Ingvar Guðbrandsson, hún myndi nú fara hann að magli vel. Mér finnst hann Egill Ólafsson ógeðslega sexy svona skalláttur. Hugsar þú bara eitt? Veistu það, mér finnst menn allt eins geta gengið berrasaðir eins og vera svona með beran skallan. Þetta er alveg hryllingur að sjá þig. Hvað er þetta að gera, bann? Ætlar að drepa þig? Má borða þetta. Það verður líka að hugsa innbúið. Já. Fegurinn kemur jú að innan. Já, ef að það væri nú satt, þá myndi nú fólk snúfa röngun út. Sigrún Valdísdóttir er ein af okkar fremstu og dáðustu söngkonum. Hún vakti fyrst athygli með flauilsnúkum söng sínum í spilverki þjóðana, en síðustu ár hefur óperan átt hana alla. Hún hefur eins og nýverið gefið út disk þar sem hún bregður sér aftur í dægurfötin og flytur djassaða smelli úr kvikmyndum og söngleikjum. Dittu er hingað komin og ætlar að syngja fyrir okkur lagið I've Got Rhythm eða Ég tel taktin eftir Gershwin. Skulum gefa henni gott klapp. Ég þakka gestum fyrir komuna, áhorfendum í sjómasal og þeim sem heima sitja þakka ég samfylgdina. Hittumst heila húfi af viku liðinni, en Dittú ætlar að ljúka þessu fyrir okkur með laginu Nei sko eftir spilverk þjóðana. Skoðandi í lit þulina á gráum jökum Nei sko, nei sko, nei sko Nei sko, nei sko Mér alltaf að auðlýsa raflöður og te og svör við öllum lífsins gátum Nei sko, nei sko Fyrtu
hætti föstudags á gagnir.